Allahu Akbar. Aceh merdeka. بسم الله الرحمن الرحيم. Nyang na di sinoe di dalam nanggroe Aceh, bak saat nyoe dikeue kantô Kanwil Kementerian Hukum dan HAM Wilayah Aceh, geurintèe bak bansigom donya bahwa kamoe memperingati Hari HAM Sedunia. Free Aceh! Free Aceh! Free Aceh! Free Aceh! Free Aceh! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Aceh merdeka! Ikrar di ateueh nyan keubiet-keubiet, maka deungon nyoe Majelis Umum PBB meupeunyata, peunyata umum hak-hak asasi manusia sibagoe saboh ukuran beusama nibak hase keusepakatan nyang ka geupeugöt lé umat manusia, geutujukan keu bandum bansa dan nanggroe, supaya bandum ureuëng dan tieb badan dalam masyarakat sabe geuingat keu peunyata nyoe, geu-useuha untuk geupeurunoe dan geudukong sikap geuyuem dan horeumat keu hak-hak asasi dan keumeurdekaan nyoe seucara meutingkat-tingkat di dalam nanggroe dan internasional, mangat jeuet teujamin peungakuan dan peungiktirafan nyan teupeumaju dan tapeumeusyeuhu. Bandum ureuëng lahé deungon meurdehka dan deungon martabat dan hak nyang saban, ngon akai geuseumiké, ngon até geumeurasa. Bandum geutanyoe lagée syedara, hak dan keumuliaan. Tieb-tieb ureuëng na hak keu udeb, na hak meurdehka dan hak keu keuseulamatan droe. Hana meusidroe ureuëng pih jeuet tapeulamiet atawa tapeujeuet keu hamba sahaja, peurbudakan dan peubloe lamiet geupeuhareuem dalam beuntuk sibeurang kapeue. Hana meusidroe ureuëng pih jeuet tainanya atawa taseksa deungon zalem atawa tapeuhina atawa tahuköm deungon hana peuri keumanusiaan. Tieb ureuëng pat mantong gobnyan geuduek na hak bri peungakuan dikeue huköm. Bandum ureuëng saban hak dikeue huköm dan saban hak untuk meurumpok peurlindungan huköm deungon hana keucuali dan hanjeuet na diskriminasi. Bandum saban hak keu peurlindungan nyoe ateueh tieb-tieb diskriminasi nyang meulawan deungon peunyata nyoe dan ateueh beumacam fitnah nyang meujurus keu diskriminasi. Tieb-tieb ureuëng na hak meurdehka bak geumeugrak dan meurdehka bak geuduek pat nyang meuheuet lam bataih-bataih lam saboh nanggroe. Tieb ureuëng na hak geutingka, geutinggai nanggroe sibeurang kapat, teutap pih nanggroe-droe keudroe, dan na hak untuk tuwoe geugisa bak sot u nanggroe droe geuh keudroe. Tieb-tieb ureuëng na hak jak mita suaka di nanggroe laén dan na hak untuk geunikmati suaka nyang ka geuteumeung di nanggroe dan deungon martabat dan hak nyang saban. Ngon akai geuseumiké, ngon até geumeurasa. Bandum geutanyoe lagée syedara, hak dan keumuliaan. Tieb-tieb ureuëng na hak keu udeb, na hak meurdehka dan hak keu keuseulamatan droe. Hana meusidroe ureuëng pih jeuet tapeulamiet atawa tapeujeuet keu hamba sahaja, peurbudakan dan peubloe lamiet geupeuhareuem dalam beuntuk sibeurang kapeue. Hana meusidroe ureuëng pih jeuet tainanya atawa taseksa deungon zalem atawa tapeuhina atawa tahuköm deungon hana peuri keumanusiaan. Tieb ureuëng pat mantong gobnyan geuduek na hak bri peungakuan dikeue huköm. Bandum ureuëng saban hak dikeue huköm dan saban hak untuk meurumpok peurlindungan huköm deungon hana keucuali dan hanjeuet na diskriminasi. Bandum saban hak keu peurlindungan nyoe ateueh tieb-tieb diskriminasi nyang meulawan deungon peunyata nyoe. dan ateueh bermacam fitnah nyang menjurus keu diskriminasi. Tieb-tieb ureuëng na hak meurdehka bak geumeugrak dan meurdehka bak geuduek pat nyang meuheuet lam bataih-bataih lam saboh nanggroe. Tieb ureuëng na hak geutingka, geutinggai nanggroe sibeurangkapat, that pih nanggroe-droe keudroe, dan na hak untuk geuwoe geugisa bak sot u nanggroe droe geuh keudroe. Tieb-tieb ureuëng na hak jak mita suaka di nanggroe laén dan na hak untuk geunikmati suaka nyang ka geuteumeung di nanggroe nyan bak geupeulindong droe geuh nibak seksaan. Hak nyoe hana saban keu ureuëng nyang peubuet jeuhet. Hak nyoe hana saban keu ureuëng nyang peubuet jeuhet, hana meusabab deungon politik atawa buet-buet nyang meulawan lagée nyang geumaksud lé Peursyirikatan Bansa-Bansa. Tieb-tieb ureuëng na hak untuk geumat saboh hak warga neugara, hanjeuet meusidroe pih deungon paksa jak peulheueh warga neugara gobnyan, hanjeuet geutulak hak sidroe ureuëng geujak gantoe warga neugara. Aceh, no peace without justice. Bring Indonesia ambassador to the International Court for their crimes in Aceh. Self-determination is human right for Aceh. Free Aceh. We are people from Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aceh. Batu, batu. Batu dua gol. Tiga orang, tiga orang. Pokoknya lima dia. Manda. Dua gol cok, bang. Batu ngon miyueb. We are people Acehnese from Aceh. Kamoe bansa Aceh, uroe nyoe tanggai 10 Desember thon 2022, memperingat Uroe Hak Asasi Manusia Sedunia, nyang bahwa bansa Aceh geubri tée u bansigom donya na hak peukara budaya, peundidikan, sosial, ekonomi, politik, dan hak ateueh tanoh jih droe, udeb seujahteura, makmu, sentosa. Hana hak geularang ateueh peue-peue nyang peureulée kamoe bri tée keupada donya. Ateueh nyan kheueh kamoe bansa Aceh mupakat meubagoe cara untuk geubri tée bak donya bahwa hak-hak bansa Aceh wajéb jitée lé bansa Aceh. Peukara hak-hak asasi manusia. Hak-hak asasi manusia wajéb. Hana laju, ha? Tapeuingat. Idéh, idéh ka jam, ya. Bansigom donya nyang bahwa le that hak-hak bansa Aceh nyang gohlom jitée, nyang gohlom jitée sampoe 'an jinoe. Maka bak uroe nyoe, uroe Sabtu tanggai 10 Desember thon 2022, kamoe bansa Aceh mupakat nyang na disinoe di dalam nanggroe Aceh, bak saát nyoe dikeue kantô Kanwil Kementerian Hukum dan HAM Wilayah Aceh, bri tée bak bansigom donya bahwa kamoe memperingati Hari HAM Sedunia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bansa Aceh mupakat meupeunyata umum hak-hak asasi manusia bansigom donya, bahwa sajih pengakuan ateueh martabat alami manusia dan hak-hak nyang sama rata dan mutlak nyang han keumah tapeumeugleh nibak bandum umat manusia na kheueh ateueh dasar keumeurdekaan, keuadilan, dan keudamaian dalam donya. Bahwa sajih buet hana paduli dan buet peuhina keu hak asasi manusia nyan ka meuakibat keu buet-buet zalem dan biadab nyang peuteupeh até umat manusia, hingga umat manusia meuhajat keu saboh donya nyang disinan manusia jeuet geunikmati keumeurdekaan bak geumarit dan bak geumeuagama dan bibeueh nibak rasa teumakot dan rasa ureuëng. Hai nyoe ka geupeunyata sibagoe cita-cita nyang paleng manyang nibak mandum umat manusia. Bahwa sajih hak-hak asasi manusia peureulée teupeulindong deungon na peuraturan huköm, supaya manusia hana geupiléh peumbeurontakan sibagoe jalan keuneulheueh nyang teupaksa untuk geupeuglah droe geuh nibak keuzaliman dan peunindasan. Bahwa sajih na kheueh that peunteng bak teupeumaju hubungan meusahabat antara neugara-neugara. Bahwa sajih rakyat nibak Perserikatan Bangsa-Bangsa atawa PBB dalam piagam geuh ka sigoe treuk geupeujeulaih keuyakinan gobnyan keu dasar-dasar hak asasi manusia, ateueh martabat dan yuem sidroe-droe ureuëng, dan ateueh hak-hak nyang saban nibak ureuëng inong ngon ureuëng agam, dan ka geumeuiktikeuet ateueh peumaju taraf udeb dan keumajuan sosial dalam suasana keumeurdekaan nyang leubeh luwah. Bahwa sajih neugara-neugara anggota Perserikatan Bangsa-Bangsa ka geumeujanji keudroe geuh geukeurija sama deungon PBB untuk peumaju rasa horeumat nyang universal keu hak-hak asasi manusia dan hak keumeurdekaan. Bahwa sajih keuseupahaman dan keuseupakat nibak hak-hak dan keumeurdekaan-keumeurdekaan nyan na kheueh that-that peunteng untuk jeuet tapeulaksana ikrar di ateueh nyan keubiet-keubiet. Maka deungon nyoe, Majeulih Umum PBB meupeunyata, peunyata umum hak-hak asasi manusia sibagoe saboh